Maincé uggwá hotár mazé hoó, dhoóñr maincóttun dhoóñr buddí. Tóile endilla óile cóñço maincóttu cóñço buddí, hén hoó no foré, hén hoó foré. Yián kiyólla hoóidde buli hoilé, Mog bagi loiyóre, Bangladecór government loiyóre uggwá ói giyé goi. Hotá mozin yián buzá zar. Dhakthor Yunus accíl de thaimor mazé Mog bagi loiyóre uggwá no óiyo. Tóile Dhakthor Yunus gom no accíl añárálla. Endilla hoó zar. Tóile ehón Tarek Ziya zibá asé, tóile íba añárálla gom noór, hotá mozin uggwá kessú bái ende hotá tulédde hé mozabe endilla hoó no zar, endilla hoó zar. Ekkán hotá buzá foribó de ki buli hoilé, siyasa mamalar mazé ducmonoré dustó bana foribó. No buzó? Siyasa mamalar mazé, siyasa rastar mazé ducmonoré dustó bana foribó. Dustó di bade aró bec dustó, dusti dari gora foribó. Buijjó né bazi ókkol? Tóile ekkán hotá de ki buli hoilé, manúic uggwá hórafi goijjé. Tóile Bormar military general zenne Min Aung Hlaing asé, te uggwá sailé criminal. Añáráre hodún torture goijjé, fura world e dekí. Tóile tar babute ICC mazé hodún complain ókkol ór, hodún tar babute asé action ókkol ór, hodún tar babute asé boyan, boyan ókkol zahir gorér. Tóile taré saitó ICC mazé ukil ókkole, híntite taré gal di faittó, taré boki faittó. No buzó? Tóile taré hoi faittó, iPhone no diyó, "Ei tui hóraf manúic, ei tui madari, ei tui hala, ei tui endilla, tui endilla," endilla taré gal di faittó. Tóile Donald Trump e asé híntite taré ki gorí faittó? Taré, "Héñda suddir madari, héñda suddir ma sudda," en hoi taré gal di faittó. No buzó? Tui taré héndilla gail kiyólla no der? Taré héndilla no boker kiyá? Héndilla no fare. Hóraf manúic uggwáre tuáñttú zudi hátot zudi gorá foredde ói tákile, tuáñttú tar loi age asé gom kúla foribó. Tar faida dahá foribó age. Ek lombor or mazé tar faida dahá foribó. Tar faida daháire taré tuáñttú hátot luwa foribó, hóraf fore. Toi tuñí taré loiyóre ham gorái faribá de. Tuáñttú ziyán niki zorurot, ziyán tuáñttú gorá forer, taré hátot loi baade asé tuñí gorái faribá de. Yá taré zudi ki toré mariyum, haçiyum, dóriyum, tor loi larái goriyum, toré eén goriyum, eén goriyum, héng hoi no fare. Héng hoilé ducmoni ibáre ki ói zaibói? Ducmoni ibáre asé húciyar ói zaibói, ibáre powerful ói zaibói, powerful ói zaibói goi, ar hótornak ói zaibói. Ín óilde bicí demak ola, somojdar maincór ham. Ducmon ókkolore keéngorí dóri din. Ín hoóde hotá no, tarfore yó de asé, kessú bái ende asé ferecan ói zagói. Tar ziyá de asé, añárálla kessú no goríbo falla, añáráre de asé forai felaibo falla, añáráre de asé ferecan goríbo falla. Yián bilkúl no buijjó. Yián tutul no buijjó. Mamala héda huttó óddo no. Ekkán buzá foribó de. Mamala Tarek Ziyar hínte óibo de no, Mogor bagir hínte óibo de no. Zailla hodún dóijje doriyattún, hín eri diyé, hín dórer, mamala hínte boni aibó de no. Naságar thaimor mazé házar házar, házar házar Bangladecór zailla ókkol mas sát din hínte dóri no niya gune, yar age. Cót cót motto dóri loi giyé de asé nila. Bordaror mazé héndilla cóñço moñço ham dóra dóri eri diya diya héndilla táke 24 gónta hár decór mazé. Mamala ar edda hottú gúri aibó de. Mamala ar edda hottú boniyóre aibó de. Bangladec hoódde yián ekkán government hísabe sailé, edda hottú sailé, Allah hefazot gorouk, komzur. Mogor public ki? Public powerful, public doulot ola. Mogor government ki buli hoilé, komzur dahá za. Buijjó né? Tóile Mogor uggwá maincóttu ocúk óiye, tai ei manúic íba komzur ói giyói, manúic íba cókti hárai félaiyé. Tóile manúic íbare ki hoór, hoóde íbattu vitamin C homi giyói, vitamin D homi giyói, vitamin A homi giyói. Hé? Íbare hoóde ín beggún milaiyére dase uggwá gulkusor mazé golaiyére hoóde gulkus uggwá gorí diyo. Tóile zettór mazé beggún goille vitamin A, vitamin B, vitamin 12, vitamin endilla undilla, zettór mazé vitamin zettór fañs zatta goille, gar bútore manúic, biyarimma manúic íba ki, íba takot ói giyói. Takot óla zettót ói giyói, íba mukabala sailé gorí farer, demagi ham sailé gorí farer, ziyán mone hoó yían gorí farer. Tóile yían yó buzá foribó de bazi ókkol. Komzur híanoré zettór mazé ar dhákottún vitamin A, vitamin 2, vitamin 12, vitamin D, iín zettór mazé gólibó, baade ete ki ói zaibó? Ete powerful ói zaibó, ete takot ói zaibó. Toi baade ete dase ki gorí faribó de? Añárálla ham gorí faribó de. Buijjó né? Age nizottú takot ola bana foribó, mozbut bana foribó. Toi tuñí ducmon loiyóre ki gorí faribá de? Mukabala gorí faribá de. Tuñí komzur táite ducmon loiyóre mukabala gorí no faribá. Hé thaimot tuáñttú ducmon loiyóre dase ki táa foribó? Surrender táa foribó. Buijjó né bazi ókkol? Ham héndilla gorí goró de. Ham fola sola maincór dikká dase fúfa gorí dase uzara uzara gorí komzur maincé goró de. Buijjó né? Komzur maincé goré de, takot ola maincé aste aste nizamor mazé gorí gorí sair. Ekkán hotá de ki buli hoilé, cóno mikká ekkán icára. Pakistane zedin Bangladecóre bukot uzalai félaiye, tóile híyanottu ekkána gorí buzí foribó. Ettór ekkán India dec powerful hísabe sailé, Indiaye zodi ki fú de manúic cúru gorí tiyére, Bangladecór pablik baade meçiyót de ek forolla asé uriyóre zaibi. Hé Indiat dó thíyai giyói de no hon. Endilla Indiat dó asé thíyai giyói de no hon Bangladec loiyóre. Thíyai táikke de no hon, kessú gorí no fare de no hon. Noóile hodún fákkil, hodún fákafáki goijjíl. Kiyólla? Vitamin A, vitamin 2, vitamin 3, vitamin D, vitamin 12, Bangladecór mazé iín bóri diyé de hétolla. Komzuroré vitamin iín bóri diyé de hétolla. Buijjó né? Tóile ekkán hotá de ki, Bangladecór mazé bout bosór baade uggwá morotfua ki boinné de, alhamdulillah, Allar rahámote president. Age accíl de hodin maiyafuain, maiyafuain loi morotfuain loi hísab sailé, andaza gorí sailé beci bec kom. Ek hát gana bec kom, beci bec kom. Ehón ete ek nombor uggwá presidentor fua óileyo, tar bafó president, maiyó president, presidentor fua óileyo, te ekkán noiya rastar mazé tíaiyé de. Noiya rasta yíanor mazé tattú tók dóitte thaim lagibó hámaha. Buijjó né? Uçí mottor, "Ei, toré mariyum, toré haçiyum, toré dóriyum," héndilla gorí no fare. Tar position olla, tar ham olla luksán óibo. Kiyólla tar decór bútore tar opposite party ókkol asé. Taré luksán goríya party asé. Taré ehón faile ehón dóri mari félaibo. Tar decór bútore tar koum. Buijjó né? Hétolla age ek lombor mazé te basibólla tattú kucíc gorá foribó. Te basi faille te ar zonoré Allar modot loi basai faribó de. Te zodi basi no faille, te ar zonoré basai faribó né? Bilkúl no faribó. Iín beggún demak loiyóre aste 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 ói aibó de ham. Buijjó né? Zuban loiyóre goró de no. Tóile hétolla cót gorí no fare. Ham hondá hottú ki boni aibó de, hontí ki boni aiyér de, híin buzí ókkole buzíbo de. Zará buzíbolla kucíc no goríbo, hángama raháibo, fúfa goríbo, barik kuwalaibó, hétara kessú no buzíbo. Buijjó né? Añárar babute, añára mozulum Rohingyar babute, taré, Tarek Ziyaré, zettór mazé vitamin A, vitamin 2, vitamin B12, iín zettót mazé bóri dibo, ki ói zaibói, te añárálla uggúa takot ola ói zaibói. Hétunor mazé titi aibó de. Buijjó né? Ham ekkán baade ekkán ekkán boni boni aiyé de. Uggúa maincé ekku dine diyán ham gorí no fare. Te uçí mottor ekkán goijjé. Tattú yián goríbar zorurot. Tar decór maincóre tattú ekkán uçí mottor ekkán de asé ki gorí deháiye? Ekkán bicí kúcir ham gorí deháiye. Buijjó né? Ek lombor mazé age tattún, tar decór manúic tattú hátot luwa foribó. No buzó? Tar decór maincóre zodi ki fiddíyore zodi ki te zodi añárar átot loi dóri gele, tar decór manúic talla guccá ói zaibói. Eddó háddi manúic tar opozit, tóile beggún tar opozit ói zaibói. Beggún zodi tar opozit óile, te Tokyo toi faribó né? No faribó. Dhoddho moddho ói zaibói. Hétolla age zonomono ziín asé tar decór, iín ek lombor óile iín tar pawar, tar himmot. Buijjó né? Age tattú híin átot luwa foribó. Toi baade fúañti abas tulibó de. Ham héndilla gorí bono de bazi ókkol. Buijjó né? Ete komzur accíl eri, ekkán hotá de ki buli hoilé, ekkán mesal asé de. Uggúa bag. Bage de asé théngor mazé keça fúitte. Toi bage théngor mazé keça fúitte buli de asé, bag luçi táikke dóro. Héçe kutta kuñri uggúa ere de asé, rastiri goríbo. Takot ola kúalaibó. Héen no. Keça neelai félaile baiggé óre bag tákibo de. Hé thaimor mazé kuñur tuñur gá kuwar din beggílin ki ói zaibói? Beggín gat gólibói. Buijjó né? Age ekká tar théngor keça teça ekká neelai félouk. Neelai félair baade asé, ya kuñur ókkol gá kuwar diri. Gá guwók. Bag to asé, uiththé. Keça uwá neelai félouk, neelai félai baade asé, mozbut ói zagói goi. Buijjó né? Toi baade kéla cúru óibo bazi ókkol. Buijjó né? Endilla ari. Toi añára zodi kessú no buzíyore zodi ki ótore kusuri lagaiyum, ótore endilla goríyum, ótore andaza endilla goríyum, en goríyum. Iín añárar hodin de asé uwá gollot báfa. Hár báfa, doccán báfa, círin te añára diyán báfa loi faijjum de. Docúan báfa añára mukóttu zahér gorí no faijjum. Buijjó né? Héndilla ham. Tóile añára aijja 8 bosór fán, 9 bosór fán ói giyé goi refugee mazé. 9 bosór fán ónor mazé añára 10 lak manúic así kemor bútore. Aró 10 lak baáre así. No buzó? 10 lak ók, 20 lak ók. Tóile híin ike kessú gorí no fare, añára ike ekla kessú gorí no fari. Tóile añárar bútore ziín asé, ín beggún komzur, en buzá no foribó. Tóile añárar uggúa zodi honó dahóttu zodi uggúa zodi mozbut uçór dóti gile, íbar añára dua gorí, íbar añára tarif gorí. Zodi éte zodi añárar zodi gollot báfer dóti gile, tarfore ki gorí añára? Tar dase tarif ókkol gorí, tar nam ókkol gorí. Te gollot báfer yíanoré dase cancel gorí félaibo, añárálla sóiyi báfiyóre uçíbo. Ham héndilla goríyore banaiyóre tulé de. Añára gifot goríyum, ite añárálla goríbo, ite no goríbo, ite añárálla gom, ite añárálla hóraf. Iín zodi añára zodi age lóti zodi ki gúmor mazé ubbé, ehón zodi ubbé dóti gile, e cóñço moñço ham iín loiyóre dase añárar dhoóñr dhoóñr ham ókkol dase balu zafai diyé diyo. Buijjó né? Hétolla hoóidde bazi ókkol, kessú hotá hoói fare, kessú hotá hoói no fare. Báfi sinti no lage mukóttu hotá ókkol. Yíanolla buli dase, yían añárálla bicí ki faida óibo. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.